Nilip Press Club lapen Chokihola PWD Subdivision achokomar atum pen rat asai keklempon. Pini Aru achiklo niphai throksi arni Nilip Press Club lapen Chokihola PWD Subdivision achokomar atum pen chelang rapetsi kaphere meme Ingso arhang kangram thektik anampi PWD IB ahem along anuttin kunopak chihumsi kepangthir asai klempon. Bangso asai jasemet pet Nilip Press Club ahin pen kepachinipon ateng ke Nilip Press Club mate thihek pen NPC asong kepangtangji lapen Nilip arlo Nilip arat akeduk kesung along jasemet pet karjapdun thip pen kacherap kachetodun berji aphanta angthek chepaklangpon. Bangso asai Nilip Press Club amaiphu Samson Ingti, chunbang Sonjit Kro atum pensi japonlo. Bangso along Treasurer Moses Teron, Office Secretary Robinson Terang, anparta VP Kolom Singh Teron, Assistant Secretary Peter Teron, Joysing Hanse, Philip Tisso, Biren Hanse, Anilson Rongphar lapen NPC abidisar Ilison Timung atum chetongdun pen bangso asai kedengpon along ardi pidun. Anparta labangso asai along kacherap kachetodun Chokihola PWD Subdivision along UDA mate Upper Division Assistant Mohan Hanse pen setame ardi pidunsi cherap chetodun. Bonta isi Nilip Press Club ahin pen kepachini mate Chokihola PWD Subdivision UDA Mohan Hanse pen jasemet pet kachoningripon. Lake Karbi Anglong Autonomous Council along kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen PWD in-charge Horen Sing Bey, local MAC Pabitra Rongpi atum setame non MAC kelik aphrang labangso Chokihola PWD asai hem along kaheno kedo-an setame puthot kasalok thuproiji aphanta alanglitum pen choningripon. Adunthu labangso PWD asai hem jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen nangchelangdun pen ardi nangpidunra nangsalok thuproilo pulo tangte Nilip arat atum alanglitum aphan ningkangsam pen akechoro ansose pajirthuji puta Nilip Press Club a-convener Ilison Timung pen pachinipon. Tokolangso pen Biren Hanse report, News 7 North East. Chokihola media person akorte atum lason sai kethe angdeng social work nangklempi apot, lasi kadokave akorte atum aphan neli Chokihola subdivision hoi, PWD subdivision hoi pen suri suri kachoro pajirlo. Kardom. Si arni Nilip Press Club lapen ke PWD subdivision road Road. Chokihola. Chelangpet pen pini Chokihola PWD road subdivision angkang along mate PWD subdivision road adung, office adung along PWD IB do, labangso IB kedamtang ASDC Autonomous Council cheraikom ahutsi labangso IB ke nangdolo. Voiphit setame labangso IB Nilip along, bikhek koi ke Nilip MAC homosti along mesen IB ave. Puke kadokave political party atum ta pubom, lapen organization atum ta pubom. Sitame IB abangke existing IB do, sitame labangso IB abangke langlet abang. Autonomous Council pen sitame repairing theklongle, lapen department pen sitame repairing theklongle. Lasi pini labangso IB lapu-an kepajutkok ke kedamtang ilitum along dak Nilip MAC homosti along PHE subdivision dolo, halabangso subdivision ta public, social organization, political organization, lapen ke student organization sitame, any organization sitame, labangso sorkar pen Nilip along pachingthur nang, sorkar pen Nilip along mame tor vang mang doji, lapen belek belek a-program aphan sitame dak nangke-en doji, Autonomous Council chari atum sitame kethe ding atum sitame Chokihola mate Nilip along nangkehumri doji, lason sang pakok pakak adim ahubidha ave. Labangso hubidha kedo sitame pini thekdam longlo, lasonsi plangdet. Lasi pini labangso PWD IB, PWD subdivision road atum pen, NPC atum pen, mate Nilip Press Club atum pen chelangsi pini labangso kepangthir asai angdeng enponlo. Lasi labangso asai angdeng enpondet pen nelitum non pini labangso hong chatai pen Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang lapen lason thakthaksi PWD in-charge Srijut Horen Sing Bey alangliphan sitame nelitum labangso ahong thikup pen nelitum choningrilo je 25 nong Nilip MAC constituency along sitame PWD mesen IB, thirklong IB do, lasi labangso IB repairing lote labangso IB sitame ilitum biohar pon longlang lapen Langsose thirklong lang apot langsose mesen pen labangso IB sitame biohar pon longbomjilang pusi nelitum pini labangso angdeng ke anamlo lapen nelitum labangso kachiningri sitame nanglitum prapjin pen before election labangso asai angdeng sitame nangtum dengponpo pusi nelitum ningthepon.